Bandung. Ada asar lagi. Oh, ini tembusnya ke sini. Wah, tahu tembus ke sini mah nggak usah pakai map. Sumpah nih kenapa sore gacor banget, suka banget anjir. Kita bikin konten semi pure sound aja lah ya. Aku nggak akan banyak ngomong. Kalian nikmati saja suasananya dan suara knalpotnya. Gak kecil ini biar nggak masuk. Macet juga di sini, ya Allah. Tolonglah Bandung jangan macet-macet dong. Udah sekitar sini udah nggak ada bocil geber ya. Terus sepanjang Setiabudi Ciamplas tuh banyak banget bocil geber anjir. Ada 5 batch tadi loh. 5 batch, apaan 5 batch aja. Udah kayak apaan aja. Ya 5 gerombolan lah, 5
bisa. Kenapa ya orang bisa pada boncengan? Sebenarnya not bad ya, knalpot kecil begini ya. Cuman ekspektasi aku tuh yang kayak cuman dari bawah tuh cuman sampai sini gitu loh knalpotnya. Nggak sepanjang ini, jadi ntar sih access hangernya dicopot gitu loh. Jadi dia ngegantung doang. Atau yang ngegantung ke step depan lah. Bentar, videonya sampai sini aja dulu deh. Kalau gitu, ada deh. Aduh, ini kotor lagi. Becekan. Dadah, makasih buat yang sudah nonton. See you next video ya guys. Thank you, bye bye.